Koj tuaj tsi os? Tuaj nrhiav nceb los? Puas muaj nceb? Ok, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, wb tuaj nrhiav nceb. Muaj ib hauv nyob no, yog koj tsis saib zoo koj tsis paub na. Muaj ib hauv nyob nram no ha, ces tom no ho muaj ob hauv tom no ha na. Es lub hauv paus ntoo no kuj yog tuaj plaub hauv luj luj. Es wb ces kuj yog tau ob nab ho puv nkaus. Hauv nab no tseem tsis tau puv tab sis mas vam has tas hlais plaub nab no tag ces tau, plaub hau no tag ces tau plaub nab na. Ces nyob rau teb chaws Nplog ces ob kawm los yog peb kawm na. Wb tsis nco qab nqa ib lub kawm tuaj xwb tab sis it's ok. Tus ha ni wb tuaj hlais nceb na, tuaj nrhiav nceb kwv tij neej tsaa, nceb tuaj lawm es tuaj nrhiav nceb na. Tej nceb no yog ntuj xeeb teb txawm nyob rau hav zoov nuj txeeg. Leej twg, koj muab tus qwb hlais los me. Leej twg, tej laug has twg teg ntev tes twg tau ua twg sev xwb na, twg tau noj xwb na, twg nquag ces twg li tau noj. Ces tej no yog ntuj tsim xwb. Ces hauv no yog hauv luj na, luj thib ib kawg na. Hlais sab pem tuaj me. Hlais sab pem no tuaj. Nws cev tsag mus hlais na, kuv tus nws cev tsag mus hlais. Kuj sab kawg nkaus li. Wb muab saib ces puab tas cov nceb no kuj paab tau rua yug lub ces ntaj ntsug ntau yaam. Wb siv sij hawm 1 xuab moos tuaj ntsaag tsev tuaj hlais na. Tab sis thaum kws tau cov nceb lawm wb moog no rua tom lub luv lawm tej yog moog 1 xuab moos hab na. Luj kawg nkaus. Ces koj muab tuav zoo zoo kuv thaij. No yog ib hauv nceb zoo nkauj na, zoo nkauj tag tag. Qaab heev na, mej yeej paub paub mej cov kws noj. Yuav ua li caag los noj tau tag nrho na. Hnub no wb zoo sab heev kws tau wb tau hauv no wb tseem tshuav sij hawm no rau ntsaag ua 1 xuab moos hab saib saib puas ntsib ntxiv na. Ib tsoom Moob tuaj nrug peb nrhav nceb nyob rau Minnesota na.